Tab sis txog me na caij tsaug zog ntag. 2 moos. Yog 2 moos no ces tsaug zog, yog nkawd caij tsaug zog ntag. Ib pliag no ces nws ua txuj txwv txuj txwv txuj txwv rau yus xwb tiag. Sab khau no tsis haum, koj tsis nyiam li puas yog? Nyiam kawg yom, sab khau twb tsis mob ua ko taw rau qhov sab khau ko lawv suav paj ntaub sawv. Ua tsis tau cov khau txhav txhav. Tus ntxhais Kej Khoom mas nyob pem lug lawm. Nws tsis tuaj ces muab khaws cia tag, nws tuaj ces rov qab muab rau nws ua si. Me nyuam ntsis hlub, me nyuam ntsis hlub. Me nyuam ntsis hlub, me nyuam ntsis hlub. Los los ua pog, los los ua pog. Los iag, los iag. Los los iag ua pog a. Los ua pog, ua pog a. Los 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 los. Los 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 los. Leej twg ntsis ntsis hlub na? Ua nyuam qhuav muaj 9 hlis thiab ua ntsis hlub tshaj os. Has tsis? Es lawv cov me nyuam muaj 9 hlis es lawv cov me nyuam twb laus tshaj os ne. Ces ob tsev me nyuam mos liab hwb na. Txawj nthe pog thiab ne. Ab tsi na, los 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 los. Los. Koj pawg no los? Koj xav tias ntshe yog tuav koj, koj thiaj pawg pawg no. Pawg pawg no yog heev tiag tiag. Heev tiag tiag. Cas nej yog me nyuam ntxhais nej ua niam los ntawd os? Yog ntsis hlub dhau os. Tsis kam li, kom muab nws ua pawg xwb. Ntsis hlub dhau lawm. Hnub hli los los ua pog, los ua pog, los ua pog, los ua pog. Tsis kam no. Ab ab no no. Los ua pog. Tus nkauj ntsa los ua pog. Ua tus nkauj ntsa los ua pog. Koj tib chim lawm na. Kov kom los, kov kom, kov kom, kov kom. Hnub hli kov kom, kov kom, kov zog zog.